Chini sangkhor tei madam. Belai khatang khajani bisingtwi khai tini chini o khorok mankha. Boni yagulo oro phai nana thangwi chini Jirania sub division ni Khatra. Borok khum yapharwi borok ni. Boni yagulo chini Doctor Sir Surat Debbarma no borok ni hamjagwi tongo. Hingke belai naithothok bai. Khulumbai, jotono Nokha sakuroi wasogo, bwkha bai bwkha milaiwi, sume sukha bwkha bai, sume nukha bwkha bai. Puilano jotono khulumo. Ang salbrumni je swrwngmung mankha, aboni bisingtwi sobse besi ang interest nangjakmano Chandrahar swnamna thangno nugwi belaino kisa misa phano aswk pura manya phano idea phaikha, tabuk mali swnam manai jaga aro jaga kisa khobwi kha. Tei rang mwkrang rok swrwngmani omorok bo ani borok rok borok kisa swrwngkha, yogani thani kisa misa tum section wise khakjagwi chwng jotono swrwnglaikha, puila 10 jon thangwi swrwngkha, pore khe tei section o 10 jon swrwngkha, omtwi khe wngkha. Hinkhe jotoni thani rok kisa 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 khlainai chwng swrwngma. Aswk. SAG group ni wngwi ang oro kisa swrwngmani hinwi tei nukma bo nukha, aswk swrwngkha, hwnkhe tei tamni oro haio Chandrahar tei surang rok swnamma ani bai tongphuru tamo prothom nukho ang oro phaiwi sikikha, hwnkhe chaiwi sikikha, hwnkhe mane idea bo wngkha, hwnkhe tei mane. nogo thangwi bo, mane obo hai, obo hai khaio, mane sai tongmankha, kisa kisa idea tongkha. Hwnkhe obono tabuk thangwi ang bo try khe nainai uansuk tongkha, uansugwi tongkha o. Manwi rwngwi bo koyekta swngwi thangkha, sai bo manwi thangkha. Hwnkhe obono bazaro je manwi manwino use khainani tongkha, siknani tongkha. Obo success wngma saimanya ta, abo Isor wng saimansinai. Jora hambai. Jagao salbrwi romwi khe workshop khaipaikha. O Chondrahar rokno chini bwrwi rokno eba chini Tiprajwk rokno kanma nugwi khe aphuruni simino mane ang jephuru sikha nukha, aphuruni simino ang khoroksa khoroknwino swngwi naio ta o swnamnai rok sabo hwnkhe maximum no borokni borok man hwnwi salaio, tei phiyaba ang muchungma tongmani ang swnamwi da mano maya simiya, phiyaba nainani muchungo, omo bo hai khe swnam. Tei phiyaba jora mankha taklai, belai belai khe hambai ma rwo, omo hai jora rwmani bagwi khe, bwswk swrwngkha, rwda rwngkha bo saimaya, hai phano painani le experience wngkha. Abo khe tabuk paina thangkha hwnkhe, o jaga o jora kaham khe rijak da, ba khum swnamani kaham khe swnamjak da, amorok sai mankha. Tei kaisa ani request tongnai sir chwngno bwskango tongmano workshop khlai rwkha hwnkhe chwngno jate practical o khlaiwi kisa swrwngnani amo jora khlai rwkha hwnkhe belai khe belai khe hamnai. Hwnkhe ani kok samani o jaga no mwthagwi rwchap kha, hambai. Tribal Welfare ni wngwi chini DCM sir no. Tamni bagwi hwnkhe chini borok rok paini kanlaio. Bahai khe swnamjakha, borokni swnamjakha, swnamna twi tamo tamo nang abo kebo saimaya. Tini chwng sai mankha, char din o workshop o chwng swrwngwi mankha. Chwng tei Chondrahar, chini surang, mathiya, kharu rok bahai khe swnamjakha, abono chwng sai malaikha. Aboni belai kheno hambai sir no, amai workshop tini chini music college o swngnani bagwi sujuk rimani. Nakardi ang sinimung rijak liya, ani mung khe Sonda Debbarma, ang Draina Kholani, Bwrwi Phang SHG group ni. Sir no bo hambai ma rwo ang 2024 ni simi. Haino chukti sukya tei amo hai samung khai tongo sir ni ukuluk ukulugo. Para rogo kwbangma chini documents kwrwi rok, ST, PRC, birth certificate, marriage certificate, amo hai kwrwi rokno khlainani, tai bongni aro thangwi sogwi nani amo hai sujuk mankha sir ni bisingtwi. Abo sir no pai phlaiya hambai ma rwo ang. Sir ni chaitokma, sir ni muchungma bai chini borok rok kwbangma nogo nogo kagoj kwrwi rok, documents kwrwi rok manmani. Abo sir no belai khe hambai tei hambai chini madam no bo tini oro phai, char din ni je o program o, paithakni program o naithok khe mwchang ri phaima bagwi hambai chini madam no bo tei sir no bo hambai. Hwnkhe abono ang sana muchungkha, muchungma kha hai. Obono chwng to nuklaikha, chwng char din o sikikha, sai mankha bahai khe khai. Ani muchungma hwnkhe obo chwng aswk kisa bai to chwng obono khlai maya. Je kwbangma salwi chwng abono kaisa swrwngwi da man, amo hai sujuk manwi da man. Je amo sani khe muchungma, abono awnwi songno bo ang tabuk self help group ni phainai bukhuk songno ang swngna muchungo, norok khe muda muchungjak jate chini ano tabuk amo hai swrwngmung sujukno chwng manwi da man. Bini chwng muchungwi tongkhe chwng sabo salainai, aswkno chwng manwi rida mano hwnwi. Tei student rokno to hambai, borok swrwngkha, borok bo tabuk porina jora ba, bongni pora rok complete khaikhe, future o borok abono sujuk mankhe khlai mano. Kisuta rok ang porasona khai tongo hwnkheno, bo hwnkhe no student rokno nukha, mane bongni khao onek muchungma tongo abono twi. Bongni, jemon borok chini Khumulwngo dukan rok bo ri tongo, hwnkhe borok business kaham no khai tongo. Asa khlaio borok le success wngnai no hwnwi. Tei tamo sanai chini musician, chini sir songno bo hambai, chwngno gan rok khwnarikha, chini gan bitini gan rok, tei chini tamnai chamung nwng rok ni twibo chwng kisa misa salaikha, swrwnglaikha. Aboni bagwi joto phai manjaknai, student tai teachers rok tai self help group ni abo buksong tai chini sir song tai chini musician song chwngno je Chongrohar bahai khe khlaikha, chini sir songno bo hambai belai kheno, bongni bisingtwi chwng swrwng mankha. Asa khaio bwskango chwng taisa sujuk mana nangnai. Aswkno sawi ang kokno mwthang sinai, jotono hambai, khulumkha. Madam no chwngno nangkukmani kok sai khwnai. Tini bo no yapharwi tongo. Hingkai chini bukhuk no chwng yapharwi tongo. Yapharwi tongo, khorokma lai lakha. Oro swrwngmani borok belai ekdom certificate mankha. Kolokmani sal, ekaba closing day. Belai khe yapharma bai. Belai naithok ni borok belai ekao certificate yapharwi tongo. Belai belai kheno hambai. Hingke boni chini TTFMC ni principal Doctor Sir Surat Debbarma yapharwi tongo. Tei waisa yapha sokro lai. Belai. Hambai chini media friends no. Tini ni kaisa nangkukmani program, 4 din bepi o jaga tribal tournament tei workshop o jaga phaiwi nini coverage khai tongmani bagwi nono hambai. To specially program khaijagwi tongo chini TRNCI, obo bai chini organized by Jirania SDM, chini DCM tongo jaga. Obo chini Khumulwngni Music Folk College, o jaga o thaio khaijak khe chagwi tongo. College ni principal tongo, Doctor Saurabh Debbarma. Tei o jaga bini staff rok tongo, chini senior most artist dada tongo, chini Onil tongo. Tei joto o jaga swrwngnai rok bo tongbai. To tini to closing day, ang phai o jaga sok paikha, ebong bongni experience share khlaimani ang nukha. Kisa motamuti borok idea mankha, karon jehetu chini topic ba seminar ni agenda hwnkhe tribal ornaments, chini kanmung, goina gantwi. Hwnkhe obo je Tripura o je main manufacture je khlai tongnai chini Bikas Pal, bo hwnkhe Jotonbari ni, bo bo khaijak, bo oro hate kolomwi borokno phwrwngkha. Hwnkhe borok kisuta dust romwi mankha hai se, ang je boni feedback o nukphaimani rwngkha, haiphano tei kisa confidence phaina nangkho. Hwnkhe obono tei waisa se jodi khlai mankha khe belai kheno hamnai. Karon obo chini kanmung chumung rok belai kheno valuable hinwi mano, belai kheno rich chini culture. All over India o guri naikha hwnkhe obo hai mane aswk khlai naithok culture chwng kunu jaga manya. Kaje obono chwng preserve khlaina thangkha hwnkhe chini school mane swrwngnai ba khlainai obo hai borok tongna nango, abo chwng create ma khlai rwnai twrwk twrwk. So aboni no kaisa tini first step wngjak khna hai ma tongo, karon in before obo hai waisa program khlaijak ya na, agi rogo khlaijak kha, agi ang saimang mote wngya, obo hai wngya kho, obono first wngkhana, obono chwng tei continue ma khlainai, kaham ma khlainai, chini borokno kwrwng ma khlainai. Jehetu chini je manufacture khlai tongnai chini Bikas Pal, Jotonbari, bo nijebo sakha, Chondrahar khlainani ba nini yago kanjaknai mathiya khlainani rok process bo sakha, ebong bo obo bo sakha je obono norokno phwrwngwi rima khe chao, bini feedback o chwng tini mankha obo hai. Hwnkhe bono bo belai kheno hambai yapharo tei je program arrange khlainai, jaga rwnai, overall swrwng tongnai jotono no hambai. O program no hambai.